Special TW ngayon, boss. May price yan. Top 1 and top 10. Top 1 hanggang top 10. Uy. Meron? Meron. Oo, 350 yata nung top 1. Tapos, yung hanggang top 10, iba. Wala akong makill. Wala akong Galit, ready, man. magapang. Ready. Salin nyo. Nasaan ba? Pino. Suba. Ready. Pasok lang. Mid malaya. Pasok lang. Compress tayo. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid malaya daw. Wala pong party yung Kukoy Cebu. Na-DC. Ready lang ha. 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat. Pasok lang dito ha. Pasok lang mid. Atin One, lang yun yung up. Kokoshibo, Beng. Edyo. Nasa ka ba? Kuko. Ang dami pa. Marami pa. Huwag ka nga mag-revive tayo. Nice one. 7, 6, 5. Ito ka pa sa gilid daw. Sorry. Thank Three. you. Sali ako. 1, MH tayo. Tara, baba. Pa-right. 1. Wala. Okay, una. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Tangina mo si Dapot. Wala. Wala talaga makuha. Oh, compress R. Compress lang. Ito. Si Jiban sira. Iwing pa. Right. Pasok right. Dali. Naiwing pa. Ready. MH ako. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara bro. Mid. Palinis mo na mid. 6, 5, 4, 3. O, likod down. 2, 1. Tara, push tayo. Baba. RML, BA na. 3, 2, 1. Palip na tayo. Wala mo lang angat. Chill lang tayo. Ready. Laser tayo. Laser. Ay, clashing na sila bro. Oh, clashing na. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala kayo namatay? L1 lang ha. L1 lang. L1 lang po. Ready. MH tayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ubus ka agad. 3, 2, 1. Baba na. Tara, patita. Darling ka. Bre. 1. Up. Galing numero, Beng. 2. Baba. Push na. 1. Up. 2. Up. Ako safe. Aray ko. 3. Up. 4. Up. Ito maganda. Marami pa. Yung mga archer pa. 1. Up. Sumuji po. BL. Ready. R1. BA ako pa. R1 po. R1. Ready. 3, BL. 2, 1. MH po. Tara, baba. Ako, long image. Okay. Palip. Clashing na yan. Pati malaya. Itabol na yan. Lahat. 1. Up. Tabul na pala kayo ha. Geng ko. Three. Tara. Up. 4. Patay yung kamod. 5. Gate. Up. Gate pa. Ready. Dito malay. Pasok L namatay. Dali. Tangina, solid yung Pulax siya. Hindi namamatay. Ayan na. MH tayo. 3. Tara, baba. Hop. Baba lang. Sige. Pa-mid. Wala. Mid. Wala. Pa-right na tayo. Tara. Ayan yun na yung nasa L. Tara, right. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Darling, huwag ka mag-revive. Sige. Nice one. Puto One. na talaga makuha. Up. Ayan na, malaya. Gate. 1. Up. Nice one nung Sunray. Ang ina mo, sisigaw ako eh. Up. 3. Up. Ako ba't mo binaba? Sulit kayo.
Sige na, babayin nyo na. Nandiyan na kayo eh. 1, up, 2, up, 3, up. O, tara, angat tayo, Arwan. Angat tayo, Arwan. 8, 7, 6, 5, MH. 4, Nice one, bro. 2, 1. Laban! 1, up. Puta na, namatay ako. Peke pala. 2, up, 3, up. Wait lang, Arwan ha. Wait lang, Arwan. Sige po. Mag-wait po kami. Wait lang ha. Wala mo nang bababa. Yes, sir. Maalot yung kamay ko ah. Mahalat. Tinapos mo ata sa itlog mo. Mga pinawakan mo. Ready, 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 ready. Image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. 1. Ayan na. Wala lang, nalito sila, bro. Ano dito? Mid. Ready, palip na tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip na. Tama na yan. Kulit na. Angat. 1. Up. 2. Up. Wala na left, wala na L2. Wala na. Likod malaya, likod. L2. Ang likod daw, malaya. Wait lang ha, walang di mabait. Ready, L2 tayo, L2 muna. L2. Ready, balik tayo ha, balik tayo lahat ha. Ready ha. extend, pinatay. Balik ha, balik. 1. Up. 2. Agoy. 3. Up. 4. Up. Okay, laban. 1. Ano sino PPU? Kaya parang Two. bagal. Up. 3. Up. 2.6, Dudy oh. 4. Up. Mas Dodi. 5. Up. 6. Up. Ready. 3, 2, 1. MH po. Tara, baba. Mali yung pistuhing. Ayan, bro. Ang sarap niya na din. Kinanceling ko, bro. Kinanceling. Tara, right. Baba. Shalong Likod nyo ah. Likod daw ha. Ready ha. Walang munang bababa. Chin tayo. 3, 2, 1. Tara, baba na tayo. Tara, mami. Go. Uppercut. 1. Up. Go, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Mid tayo. Angat mid. Tax pa. Tax. Wala na. O, mid tayo. Compress dali. Wala yan, nakatapos sa akin. Ready. Stop ako. Sunray, the PL. MH tayo ha. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Baba. Left. Yan na. Palag. 1. Up. Bago. Up. 3, 2, 1. Tara, paray na tayo. Hello? Si Alas oh. Bakang. Sabi na, di pa rin sa akin. Mid. Oh, mid pala daw. Tara. 1. Up. 2. Up. Compress tayo mid ha. Midagdan lang. Midagdan. Midagdan. Ready. 3, 2, 1. MH tayo. Tara. Push. R. Push. Tara. 1. Up. R2 ha. R2. 2. Wala. Saan sila? Mga UC. L2. White pala yung ano nila. Oy, Nicolas! L2, L3, oh, L1 na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay nang Ako sa'yo. Walang hiya. Pinatay ako ni walang hiya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Push yan ha. Sobrang dami yan. 1. Up. 2. Up. Oh, compress, macro. Dali. Macro. Ako MH. 3, 2, 1, MH. Tara, baba na. Uwi. Pa-right ha. Pa-right. Check mo na mid. Right na tayo. Right na po. Yan na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Grabe bro, ang kunot ng bro. Right. Ito na oh. Putang ka patay ata oh. Anong gagamot to? Wanted swordsman. Kunat, grabe. Yan pa. NS.
Wait lang, Corona. Ako kabiyan ng Oo. sun rating. Ah? 3 lang. Magbababa, hindi pa nagpababa. Magtatampo na naman. Sige, baba na kayo, baba na kayo. Wait lang, chill lang tayo. Sorry. Sabi ko, ito. Nakaltok. 3.5 pala. Sorry po, may ginawa lang. Sige lang. Kail na kami day ah. Sige, file tayo. Push, left. 1, up, 2, up, 3, up, Sali ako, sa likod mo ako. up, Shaolong ba? Five. Tunat talaga, gang. 6, up, Renegade ha, Renegade. Galing mid Malaya ha. NS pa, ready tayo. Damage ako. Sumus na yun, es. Ready lang ha, ready lang. 3, 2, 1, tara baba, salubungan na. Salubungan na. Ako, reso. Right, push. 1, up, boom. 2, up, 3, up, Kaya sa mid. 4, right, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Ready agdan. Ilan ba itong kalaban natin? Wala po. Wala mo. Ready. MH mo, 5, 4, 3, 2, 1, tara, push na. Push na tayo. Mid, meron, tao? Pasok lang. Nasa L, Pasok L. lang, bro. left L tayo, malaya. Wait lang, left ha, wait lang, left. 3, wait lang. Nakalagay Two. today. Wait lang ha. Hintayin natin. 2, 3, 2, 1. Tara, push na. 1, up, 2, up, Yung next to, Three. tamba doon up. eh. Ako sa 4, up. Asan na ba siya? F12 ako. Putang ina, namatay ako. Papunta pa lang sa'yo. Yan lang. Okay lang yan. Pasok lang left ha, Kung sana tayo dun. Diretso. Hindi malaya. Nabot ka BL ka? Hindi ko luto lang, makabali ko lang. Bumibili pa ako. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, Ito, baba. bro. 1, up, 2, up, 3. Ay! Naman layo ko lang. Ay, pag-ibig. Sakit nun, gang. Gago. Laser, balik kayo, laser. Ako. Nagpano tayo. Ayo, ang inang 157. Pasok kayo right. Ayo. Right. Pasok. Gago, nasa left campaign natin ha. Right. Pasok right. Ang dami namatay. Sobrang dami. Hindi, sinabi ko lang din, nasa left sila. My falls. Okay ba yan? Right. Lumaban na kayo dyan sa lip ha. Bugu. My falls. Ready? 3, 2, 1. Image po. Tara, baba na. May nakipag-clash sa Malaya. Nasa mid ang Malaya, bro. Wala na, sulip na siya. Tara, mid tayo. Angat. 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1. Putang ina mo naman. Takin, nakabitaw po si Tawag na si Betlog. Batong soy na to. Ang onsen, naka-PU. Gago na galing. Mid, pasok mid. Cylinder area. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip. Angat. 1. Up. 2. Up. Flashing na sila dito, 3. gang. Up. 3, 2, 1. Baba na. Pamid tayo. Tax. Ito. Malaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6.
Up. Nagpipiyot talaga ayaw. Laban pa, laban pa. Dami pa natin ha. Angat tayo mid ha. Angat tayo mid. Angat mid. Angat mid. Angat po. Angat. Angat. Angat mid. Yung Supreme, tumitira yan ha. MSG, sali daw. Sali daw MSG. Pasok mid lang ha. Pasok mid. Pasok mid. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara pa right. Right, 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 right. Ay, pantay na pantay ah. 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3, 2, 1. Tara pa left na. Left, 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 left. Left, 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 left. Angat ha. Angat. Angat. 1. Up. Ayun, 0. Ang init. 2. Up. 3. Aray ko, Up. gang! Huwag ka re-revive. Ako? Kumano ka ba, Beng? Di ba? Wala na, wala na, wala na. Ano na ako. Ito pa, meron pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, gang. 1. Up. 2. Paano ko napatay na? Laya, pumasok Wala na talagang pa yan. Hindi, 6, hindi naman ako 5, 4, 3, 2, 1. Laban pa. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Nawala si Kuya Beng. Nandito lang ako. Nanonood lang ako. Oh. Yung channel. Puta ka na, pati pag-skill eh. Kukumand ko. Sasakalin kita. Alam mo na yan, Kuya Beng. Hindi ako gi-skill kung wala ka. Image tayo. Ready? 3, 2, 1. Tara baba. Nalilito ako. Ano ba to, Kuya Beng? Ubusin ko ba to? Hindi. Ganun ba? Tanahan. Sa likod, itabal mo na sa likod, Enos. Butik na Mid punta lang pa nga, sa... mid lang nga. Ready? Diba? 3, 2, 1. Tara baba na tayo. Ito lepo. 1 up. Parait na, parait na, parait na, parait na, parait na, parait na, parait. Right, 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 right. Kung natin sing, ubos. Right, right, Ang likod. right, right. Butik ka. Bastos mo, Zo. Huwag mong i-hold. Huwag mong i-hold. Angat, angat, angat right, angat right, angat po right. 6, 5, Yung buhay pa, oh. angat right, angat right, angat right. Dali. Pa-SU please. Ano, city kita. Right lang, right lang, right lang. Oh, nagpasok na isang image lang. 3, 2, 1, baba. Tara, dito na mga sayan, gang. Left, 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 left. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Ang pinang chambador yung CK na yun talaga. Up. Holy shit. Talo talaga ng Reso masipag. kita. Talo ng chambador ang masipag, bro. Wala pala. Tama, tama. Wala akong maabot ng mga Diablo kayo pumatay, ah. Image mo, Rod. 3, 2, 1. Tara, baba. Tara, mga sayan. Let's Mid, bolt mid. in. Hello? Mga sayan. Parait na, parait na, parait na lahat. Parait na lahat. Parait na, parait na. Ay, gago! Ang tagal ko hindi nakagalaw dyan, bro. Go! Ganyan. Inatoy! Aray ko! Talago. Hindi ako nakagalaw kahit lakad. Eh, pa, gate pa, gate pa, gate pa. 1. Up, Wala, miss sila sa akin, bro. up. Bus ko dyan. 3. Up. Ang ina naman. Oh, Oh. gago. Sabi Up. ko sa'yo, di ba, miss? Putang ina mo. Miss sila sa akin, gang. Mga sayan! Let's bolt in. Tara, bro. Eto na! Oh, Sigaw mo lang, bro. na-cancel. Gago, na-cancel, bro. Ayan, tara. Let's go. Pasok pa ata. 8, 7, 6, 5, Grabe na miss ng putang ni Mea. 2, 1. Laban na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Mania, gang. Bihin nyo. Tang na nabi ako pa nabi. Paano sa kakala? Right, right. Madam Nao, paano ko PL sa'yo, tapos pabalik sa akin? Image tayo. 3, 2, 1. Baba na. Tara. Wala yan, nakatapak tara.
Pumasok na malaya, Beng, ha? Yabol sila. Mid tayo. Mid. 1, Balik ko daw kay Shawkey kung PL din. 3, up, 4, up, Hindi mo naway. up, 3, 2, 1. Tara, mamala pa. Left. Bro! Okay agad. Right. Ano yung malaya? Lower R. 1, up, 2, Gago, inubos ni Bodka! Putak. Sayang, ging. 4, up, 5, up, 6. Angat mid ha, angat mid. Ito, may name list pa. Angat mid. Compress dali. Pampalakot. May sa gitna. Sel, ay sumin. Ready. 3, 2, 1. Mission mo, tara, baba. Left. Wasak gago. 1, up, 2, up, Tayo po. Ay, puchang ina, ging. 4, Up. Certo. 5, up. Sa Kaya ulo pa? nun. 6, up. 7, up. Up. Left. Angat lang left. Ito pa oh. Gate, 1, malaya. up. 2, up. BL. Ako! Ano boy? Okay boy. Ako! Ready. Image tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. I Ano, heart takot Bobo. ulit amin ko eh. I heart Bobo. Paubos mo na mid oh. Wala na pala. Tara, right na tayo. 1, Nasa up. laser malaya, Beng. 2, up. Right. Angat tayo right. Panliling ko na tayo dyan. Tarantado ka? Malaya dito, Up. laser. Maliling Laser rin sila. kayo, pangat kayo ng right. 1, Actually, up, 2, up, 3, up. Ano lang ng code? Ako pa BL no. Mabila ko sa sing. Pasok ha. Sige lang, dito lang. R1 lang muna. Palbiyan ka. R1 lang ha, image tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara baba na. Yan na, mid, bro. Mid, angat mid. Dali, clashing. 1, up, 2, up, Sayang yun. 3, Na-late pa. 4, Dali up, pa. 3, 2, 1, tara baba na. Left. Nakita ko eh. Try ko na. Left. 1, up, Master Scrub. Arctor, ha? nabihin na yan, Artosa, nabihin na. Hinihila pa ako ng putas. Ito mga malaya babes, bro. Ayan na, bilangan nyo. 1, 2, 3, go! Go. 1, 2, 3, go up. 1, 2, 3, go! Ay, Hayop yan. puta, 1, 2, 3, go. Banding. Nicolas, Bading. L1 lang. Eh po, atutan po. Bastos? Bagong pangarap. Bilangan daw eh. Ready. 3, 2, 1, MH po, tara baba na. Biya ka, be. Parang i-mage na naman. Tara, ito. Taxi. Biya ka. Oh, gago. Ano bilis ah? Baba, pa-right. Clashing sila, dali. 1, Up. Flashing! Tayo na Yung naman. wala ako sabihin. Mali yung pasok ko, ging. Takin naman. Dami ko ng ano tuloy. MH po, ready, 3, 2, 1, tara baba na. Wait lang. Mabilis ba? Hindi. Mid, angat. Di, okay lang naman. Numero, Kaso pwede wala na yan. akong 1, up, 2, up, Double na pala yung game ko. up, 4. Pumasok right malaya. Pumasok right Mid lang muna. Mid lang Marami muna. namatay. Mid lang muna, wala pa akong MH. Mid lang muna. Mid lang muna. Sige, Mid lang. Tara. May MH na ako. Pwede na tayo, bro. ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, right, tara. Okay, MH Ito roll. ang tinamaan. Right? Right po, right. Wait lang, walang angat. Go, mangat na naman kayo. Gago, patay ka dyan, Kuya Glay. Balik tayo. Namatay ka dyan, Kuya Glay. Balik. Gagin kasi Ito, mid, sa- mid. Ako. 1, up, Kaya, 2, up, Yun. 3, Sabi ko sa'yo eh. 4, up, 5, up, Matay ko. 6, up, 7,
Up. O, compress lang ha. Mid lang ha. Mid lang. Marami na patay. Nakaliban ako. Ready. MH po. 3, 2, 1. Tara, baba na. Alright. R. Mid, laser, malaya oh. Laser malaya daw. Right lang tayo. Right lang muna. Angat muna. Saglit. Ayan na. Bumaba na tuloy. Baba na. Push na. 1. Up. 2. Up. Ina na iyo pa. 3. Up. Palip. Pamid. Go. Go Power Rangers! Tara bro! 1. Up. 2. Hindi Up. ko maintindihan to si bro kung Three. Dragon Ball ba o ano eh. Sungkit tayo, Ken. Mighty Morphin bro. Mighty Morphin. Morphin. Power Rangers. Hindi ko mag-tornado ko dun. Pasok lang mid. Kahit anong tatawagin santo bro. Mid lang. Wait lang. MH po. 5, 4, 3, 2, 1. Left na. Tara. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan. Numero 1. Up. Habulin nyo na. 2. Up. 3. Up. Habol. 4. Up. 5. Up. Sobrang dami pa. Malaya pa. Di ko na nga ba? 1. Up. 2. Up. Hindi 3. ko right click ko. Up. Pokyo! Pasok dito. Pokyo Gab. ng ina mo. Ultra kill! 1. Up. 2. Nice one. Long Akin MP. ang- Akin ng ulo mo, boy. Napa. 8. 7. 6. Box pa. 4. 3, 2, 1. Pwede na yan. 1. Up. 2. Ready na daw! 3. Up. Ready na daw! Up. 5. Up. Left lang ha. Left lang. 8. 7. 5. Empo. Sa taas po. L2 po. 1. Up. 2. Up. Gago gang. Box nga. Papabalat nga ng box oh. Tara. Hindi Oh, mo takot gang. compress. Sinibo ba? Chill tayo. Chilling. Yan o, nakasayaw-sayaw lang. Hello. 1. Up. Uy! Hindi to Compress. sa park! 3, 2, 1. Tara. Baba. Hindi to sa park ha? Bro, MH bro. And mid. Mid, Meron mid. tao? Wala. Parait tayo. Alright. Right. 1. Up. 2. Up. Yung mga isang ano 3. Up. Ready gate ha. Malaya. Yes bro. Ay, Captain. Ready po gate. Ito na malaya oh. Ay, nasabi ko na. Shit! Ready gate ha. Angat na. Ready R2 ha. Ready R2. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. Uy, ba't di nag-R2? R1 lang tayo. Ready lang sabi ko. 2, Hindi nakapal aki Up. gang. 3. Ah? Up. Ah? Ready. Oh, baba na. Sige na, bumaba na kayo eh. Nasa mid yung ano, Oh, malayards. mid daw. Malaya. Go. 1. Up. 2. Up. Papang. Yan o. Sound effect. Swerte. Compress. Compress. Tapos, ang Ready. malaya, 3, 2, 1. Tara, baba. Pa-right. 8, Tara. 7, Ito na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang ina mo? Up. Hindi ko Two. na-tempuan ng Up. mga gago sa Three. video. Up. Ay, 4. Up. 5. Tago, meron pa numero pala dito. Oy. Pasok lang right ha. Pasok lang. Right, left. Right. Alam ko, ako nakupo pa akong gold. Alam ko yung ano eh. Yung left tsaka right. Alam ko yun eh. Sorry na. Meron, nameless oh. magsumigaw. Gago, sumigaw yun. Ako babatoy kitang espada. Yan pa. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Gal, compress ka agad, Gal. Ito mid bro. O, mid Numero- na, agad. 1. Hinila, ang inang hila to, ang layo nun.
Uy, si... Lagi nag-slide. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, Image, tara, image. Wala tayo image. Ah, sige. Left, left, Sige na. left, left, angat. 1, up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Sartosa, gang. 1. Pwede na. 1, Oh, patay na Sartosa. 2, up. Darling, huwag ka mag-revive. Nice one. Tangina mo, cancel. Nice one. Aray ko, sakit ng So, pako. sumunod ka sa command, di ka nag-revive. Oh. Ito na, bro. Ready, ready, ready. Musan, dito na, dali. Patay si QB. MH po, 5, 4, 3, 2, 1, baba. Pamid. Mid, clashing, dali. 1, Let's go, One. boys. up, 2, Oh. up, 3, up, ubusin nyo. 4, up, Papay, bro. 5, up. Hirap ko naman yung ano, right? 3, 2, 1, pa right na. Tara, right na, right na, right na. Tara. Right na po. 1, up, 2, up, 3, up, Tangina mo? 4. Lombo pala ako sa likod. TYR. Ayay. Saan ka namatay? Ba't si Ayay ito? Ah, si Ayay naka-in. Numero pa, oh. Dami pa numero, oh. Tara. BL pa. Ready, MH po. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Archer. Angat, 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 angat. 1, up, 2, up. R2, L2, L2 pala. Sorry. L2, L2, L2. Push. Pushing. Push. 1, up, 2, up, 3, up, 4. Pushing in the area. Up. Pushing in the area. Compress ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara. Huwag ka matakot, bro. Good! Ang dami naglalakad. Likod Ako daw. likod numero. Likod daw. L1, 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 L2. Yan o, 1. Up, 2, At inubos na naman ni Vodka, gang. up. Marami pa, marami pa. 1, PW. Up. Malaya, hit a ball. Up. Bukal sa 4. Gago. Super saya na. 1, slow na eh. 2. Sayang. Pasok lang left, papapasok pa numero. 8, 7, numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Numero, pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Putang ina mo. Paano ba kami? Laban, laban, laban. Nausog lahat mo 1, kanino sa order Up. job. 2, up, 3, Tara, Up. ang PU. Huwag kang Oh. in-scale. Na-up itong dalawa. Sali daw, oh, boss Mike, oh. Sino may bakante? Kala Arya yata may isa pa. MH po, tara, baba na. May ako pa, babe. Nung Pogs, may isnat kayo dyan, nung Pogs. Kasali nga, boss Mike. Tangina mo naman, May. Ina mo. Right, right, right. Flashing right. Dali, dali, right. Ano rin ito? Uy, gago, B. Uy! Sayang. Pasok lang po, right? Hindi ako ano dun ah. Matrix reload. 8, Numero. 7, 6, Kaya makarabin. 4, 3, 2, 1. Laban na. Bakit ang hirap mag-reto dito? Boss na, boss na. $23 yard. Tara, push. Tara. Idol mo ako, ah. Flashing R. Left yan eh. Left, left, Ah, left, wala, left, wala, left, sorry. left. Tao lang, tao lang. Ay, gogo.
Madami. Bulaki to peke. J1, buhay pa, Talaga buhay pa si masyado J1. Eba. Kaya ako, MS ako pumatotok lang kan eh. Takin mo, walang hiya ka talaga. Tumatik pa mamatay ah. Left, dali. MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Mid. Okay, akitin nyo na. Ano conscious pa rin? Ang ina mo. Nakatira pa yung Diretso. malagas na Pareta natin. tayo, Swear. pareta. Tara, right na. Ito, patay nyo. Gago nagdi-DOD up. Kala nila 150. Angat! R2. Dati singlan to. Ito, ano? Balik tayo. Wala Ito dito. na malaya. 1. Up, sakto. Ang ina mo. Up, Kaliban pa ako sa likod mo. Up. Swerte. Up. Naubos na gang? Ang bilis yung kumain gang? Nag-revive. Grabe kayo, nguya-nguya din. Hindi puro lunok agad. Pasok right. Bulunan ako, bro. Oo, grabe. Right. Compress dali. MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Parabit. Hello, 1. Up. 2. Up. Bulik, ako bulik. Xiaolong Bao. Saan ba pagkain yung mga ano na yan, no? Pamid. Paubos mid. 8. Hello, 6. 5. 4. 3. Mid muna, ang dami nasa ano. Saka na natin lalakad. Malayawa. Uy, ano yan? Na. Compress, dali. MH tayo, ready. 3, 2, 1. Hello, yung gitna, oh. Oh, left na. Go, push. 1. Up. Mula ngayong malaya ka na. Utang Ang ina. galamig. Ang ganda na. Pakitago mo na yan, talent na yan. Tsaka na natin. 7, One sila 6, talaga bro. 5, Hinihintay namin yung sayo bro, hindi yung kanta. 2, 1. Pwede na. Diba? 1. Up. 2. Up. Sabi ko sa inyo, pwede na. Namatay pa ako. Tang ina lahat. O, ito na. Pala, nakiupa na. City bro, may libre oh. Dami Libre, city. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Walis-walis lang. May bayad sa gobyerno yan. Ayan oh. Hindi na kaya. Patay tayo dun. Ay, Sobrang sabay sa akin yun ng code nun ah. Grabe nung coding. Siya lahat yun. Nice ka bro. Kita mo, Dog, gumagawang pangarap. MH tayo to eh. Tara, baba. Gago galing niya, wala iuko. Mid. Baba na, pareta tayo. Tara. Nasa left bro ha. Likod niya, malaya. Left. O, left daw, left baba. L1 baba, dali. Nakliban kami Nakliban? lahat doon sa blue. Kaya ako. Shit. Nakliban ako gang. Putang ina mo. Mid. Pasok mid na matay. Angat tayo mid lahat ha. Baka Putang ina nandito. mo. Pia Jeff. Numero lang yan oh. Putang ina Abdul Jackson. Abdul Jakul. Salsalani. Mid pa. Ay. Bastos talaga ng mukha nga mo bro. Basos doon bro. Kinumpleto ko lang yung pangalan niya. Sa malaya day ah. Pumasok na day. Mid. Sige lang, pasok lang. Gago, salit ako ng pumasok. Hindi ako makatakbo. Pila yung sapatos ko. Naiwan ng chinelas bro. Cancel ka. Tama. Angel of Death. Ay. Compress, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Saan tayo bro? Right.
Right. Hindi nyo alam yung right, ha? 8, 7, Si NB oh, madami MMR yan. 4, 3, 2, 1. Pwede na. Dong. 1, up, 2, up, Tawin mo naman. 3, Ah. up, 4, up. Ito pa, numero pa. Ay, tang ina mo ka, Aki. Bobo ka. Puti ka, Akilita. Patay din ako eh. Sino na patay? Akilita, at least. Saan tayo tayo? Right? Right. Pasok lang. Namatang siya, wala Ano ba talisman yun? lang. Oh, ano oh, lasak ko. Pasok lang dito ha. Pasok lang dito, right ha. Sige. Eh. Hey bro. Damage tayo. Hey bro, tara bro. Tara bro. Kuya, patay pala na hip. Tinawag ko lang bro. Yeah, sorry. Ako ito abot doon. Sisilip lang eh. Tara ito mga Mid lang ha. Numero. Sige, palag tayo numero. 1, up, 2, up. Gago, wala talagang makill. Ang yung saway ha. Nguya din. Compress lang ha. Compress lang. Tayo nangyari sa tayo. Wala sinip ako ni Hel eh. Tara, baba. Left. Angat ha, angat. 1, up, 2, up, 3, up, Yan na partida wala Four. sigas-sidigan. up. Tali ang mga bisugo. Masakay mo dyan. Lumilista na si Muzan. Mag-enjoy na. Gago. Pakita mo yung pangil mo. Ano, One Piece pala yung Musan, di ba bro? Yung ice. Yung Dragon Ball Musan, Super. Musan pala yun. Ito pa, 8, 7, 6, Image po. 5. Nasaan ka ba? Four. Bro, libreng city na naman bro. 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Ito na! up. Ito na! Tara bro. Diyan ka. Kung sakali bang 3, 2, 1. Tara, baba. Pamig ka. Tong ina ni Potil, parang gago. Galit Hindi na. natin ya. Kinain lahat. Grabe si May Kuya klaseng Mero. Nasa sa ano bro ha? Kaya. Ang Tang ina mo, ina hindi mo. sumunod din ako sa likod ko. Patay na naman. Wala. Pambihira to. Ito. Sila ano bro? Lips gang. Arctosa baby. Tara bro. Wala ngayong malayat ka na. Ay, tang ina pa. Gusto ko lang sabihin sa'yo, James. Na pinapalayo na kita. Di ba ba? Naririnig ka. Naririnig mo. Bird. Sa Archer, putang ina. Parang tumitira sa hangin. Tara, bro. Saan tayo? Hindi yung Bro, saan tayo bro? Mid, Okay. Beng, sa kabeng. Hindi ako makakakill kapag ano, walang command bro. Ay, baka nausap sa Jabeng bigla eh. Parang hindi ko pa nakita to si si 10K na may MH. Nasa left. Oo, MH ko rin si 10K. Kalat na tayo gang ha. Pakina mo. Ito si Hell. Grabe ka Hell. You're such a hell. Gusto sa hell. Okay lang mo, tampo. Hello? Hanggang tampo. Hello? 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 Ano na, nasa BL darling ko? Napapamid? Walang BL si Darling Ken. Beng, ang Tara. nangyari sa'yo, Beng? Right. Yo. Tara, right. Beng, Pumasok nangyari, malaki Beng. Angat, 1, up, 2, up.
Oh, R1 lang, R1 lang. Sige, booking ina nyo. Baba. Cookie. Ano nagkukumand? Sa papamid niya. Ito na. Ito, Angat, ito. angat, gago. Ayun na, Angat lang, darling ko. Nice one. Wala bababa. Si DM ha, si DM. Babayin natin niya. Babayin nyo na. Oh, babain nyo na. Babain nyo na. Pag sinabi kong babain nyo na. Tara bro. Pakitaan nyo ng pangil bro. Pakitaan nyo ng pangil bro. Hindi ko dyan pa numero yan. Pasok mid na matay. Mid tayo. Pasok mid. 13 minutes ha, 13 minutes. Hindi nga nila kinukuha eh. Putik na yan. Dami dito ha. Nasagupa ko pa yung ano. Stocks. Okay, laban. 1. Up. Hagupa mo, bro. Oo bro. Tara bro. Ayan. Tara, let's go, motherfuckers. Tara, bro. Baba. Right. Hello, motherfuckers. Right muna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na. Putang ina mo. Ba't napunta ako dito? Mula ngayong malaya ko na. Bro, ikaw yun no, nung bata ka. Sa ano bro? Wait me po. MH, baba tayo. Tara, push. Baba. Tara bro. Ito na. Winalis. Hindi ako pala. Putang ina mo. Baba. Ito lang ha. Ready. 3, 2, 1. Laser tayo. Laser. Oh, ba't yung bero hindi nababan? Wait lang. Laser po. Pa-L2. Secret. Pa-L1. Par1 to. Par2. Dali, R2. Ay, nasa R2 pala kayo. Ready, Ba't sa 3, ilaw 2, 1. pumasok? Push. Sa R1 sila bro ha. Push. R1, dali. Push. Patay pa yung Arthur gang ko. Swerte mo sa yan. Kumakain ako ng iyo ngayon ah. Ayan po, takso. 1, up, 2, up, 3, Ang takaw. 4. Grabe, takaw. Nguya-nguya din. Lunok agad. Ang ina, pag Counter-Strike, nakahiga na lahat. Grabe. Ready. Emis tayo. 3, 2, 1. Baba na. Go. Mid nameless. Ay, mid no more. Angat. Left. 1, up, 2, up, Kasi 3, sin. up. Oh, baba tayo. L1 lang. Pa-BL kuya ko din. Thank you. Baba. Pamid tayo. Go, mid. Ito numero bro. Aray ko! Ang inang iyo to. Nakakabwisit ka ah. Aria, nice one bro. Grabe ka. Nagsing tayo dun. malaya. Run, mid ka run. Paribit. Tanga. Beng? Ayun, wala si Jubeng. Oo, pinagtulungan ako. Dito. Pinyo. DL. Bang, hello?
Bang! Wala. Hello? Command mo na ulit bro. Pile. Hello? Ayun si Jebeng. Bang! Hello? Dito ako. Lunod lang ako. Wala tayo nag-inuman bro ha. L1. Dari, bababa tayo. Nasa L2 yung Meron sa ano L2 bro. ah, meron sa L2 ah. Ito na L1, oh, Maui, oh. Ayan, oh. Tara, L1 tayo. O sige, L2 tayo, L2 lang. Nandiyan na sila eh. MH bro. Busta. Dinalda ka na. Ano, L2. Baba ah. Gabang ah. Ready? Ayan, oh, L3, ah, platform. Low plat, 1, up, 2, up, 3, up. Putan yan? Babayin niya, hindi ko naman sinabi babayin eh. Bakit na right click kayo? Ay gago, putang ina, ano ginawa ko? Baba. Binabaan niyo na. Gali. Gago, mali. Isosa. Sige na, babayin niyo Makukulit. na. Babayin niyo na. Okay, na-burn na Baba, skill wala yan. pa nga sa baba. Oh, ang dami na sa baba. Tara na, P1 na tayo, P1 na. Pasok L1. 0-2 sa primacy. Kita yung makulit. Sosa. Gali. Gali kasi talaga eh. Sorry, ito, city. L1 lang ha, L1 lang. 7, 6, 5, Bobo na matay. Pabiyay. Hinabol ko. Gago. Ba't ko hinabol yun? Tara, baba tayo, baba. Wala, right. 7 minutes sa bro ha. Wala, makukuha na, 10 seconds ko lang. BL lang. dead. Dead. O, Pabili tara, na R2 ako. tayo. R2, flash 1, up. Angat, R3. Call BL ako, call. Sisaw lang bang. Nasa low plat yung Malaya bro ha, low plat Malaya. High Isang sa flat. labdoy. High flat. Main frame tayo ha, 3, 2. Ayun Ayun na. na, 1, up. 2, up. 3, up. Oh gago. MH bro, MH. Putang ina nyo. Tupa kayo ng iwa. MH kayo dyan, push kayo R1, dali. MH kayo dyan, push kayo R1. Kinamaya bro. Kinamaya B. Compress. Dali. Ina. Pumasok kayo ng R1, yung mga namatay. Si Habis, buhay pa si Habis. Nag-vacuum. Ceasefire na sa Archer sa baba ah. Ceasefire na Ocha. sa Archer sa baba. Ulitin ko po, ceasefire po sa Archer sa baba. Isa call. R1 tayo ha, bumaba kayo ng R1 dyan ha. Meron sa akin. Wala ka. Banda, Arwan. Karon. Arwan. Matay ba? Arwan. Makakasalubong kayo R1 ha, R1. Pasok lang R1, dali. 1, up, Gago, wala akong kasama. Si Gali, matros. up. 3, up. Kaya pa R1, hindi na. Kaya pa. Kaya pa bro. Tignan nyo. Putang ina mo. Oo, naglilinis pa yung karakter ko. May bayad to. Tara. Iba ito. Solid. Empatax, 1, 5, 4, 3, Pumasok tak. 2, 1. Puta, patay na naman. Grabing takdi yan. Five minutes, day. Kaya roll lang. Yeah. City nga doon. MH tayo, angat tayo ha, ready. 3, 2, 1, angat na. Positive? Easy na ako. Hello? Positive? Okay na ba? Positive? Hello? Hindi na naman magre-restart and magre-reset yung ano. Hindi na makakapag-repats. Sige, angat, high flat. Sige, angat. Oh, gago. Patay sila Abdul. Abdul Jakul. pa kami ni Tito Sosa, no? Para ito nga po. Main frame tayo. Kita yung ano. Ayan na yung Malaya nga. Papasok na. Gulo Bala ka dyan, no? yung Iwan ka dyan. resume ako eh, resume.
Ready lang ha, ready lang. Ayun o. Papapatay o. Makakahabol na ako sa Ayun na, go. 1, up, 2, up, 3, up, Ang putang ina 4, parang up, atras, atras. Ayun, Patay. numero pa. Patay yung ano ha, One, yung ano nila, OT nila. 2, up, Patay yung OT nila bro. Si Consix, oh. Si Consix, Oh, sa kita. up. Walang mag-revive ha. Patay yung OT nila. 1, up, 2, Ha? up, Jeff. up. Patay with drinks bro. tagal ka ng pahinga doon, no, ha? Pinakatapos sa dalawang epos. Hindi ako makalampas ng ano ah. L3. Wala din. Reso kayo. R3 numero sa privacy. Ayun na, NYPD ah. Reso. Huwag nyo nang labasin, tol. Hello? Oh, Ready. Madali. Nakataas sa baba, nagka-flash. Tignan ko nga. Two minutes. Nasa malaya. Nawala ata malaya. Ito, L3. Low flat. Bobo pa R2. Gali, nasa ka? Wait lang ha. Chill lang tayo. Kapit eh. MH tayo, hanggang R2 lang tayo ha. MH, 3, 2, 1, tara R2. R3. Ay, numero pala. Dito pala, numero 1. Up. Wag niyong babain! Putang inang babe. Bobo ka. Ba't mo bababain yun? Flash na sila. O sige na, clashing. Push. 1, up. 2, up. Angat tayo ha. Low flat. Pa R3. Pa R3. Page. Sabik niya ako. Ito pa, low flat ha. Umangat po. Damage. Sorry ka. Master Scrub. Ready. Pa R1 tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, R1 na tayo. Go. Go. R1. Bel ko. Nakayapang muna tayo, Kamay no? na. Pan. Up. Muna talaga ako. Para sa'yo. Ito, Tang no? ina mo? Ano po dyan? Ba't generation? Bagsak tayo kay Ons. Ito meron ako. Patay. Ako, pinatay ko. Talubog pa natin. Pamit na. Tangina, hindi pa makakapag ano, prepats. Namatay pa ako sa ulit. Si James, yago. Tapos na yung ganjang niya. Yung pa-comboin. Ay pa, boy. Ang ina mo ka? Kasama ni E. Grabe yung Putang ina mo, gago ka. Nayataps pa. God. Nice game po. Ayakap. Ayan, tapos, Pabol pa, bro. solid. Ko. Pero okay lang. Hindi pala ako naka-record. Ito lang ako dun. Okay lang, nakapag... Hindi na. Kalimutan ko. Ina lagi plus 80 plus 70 ah. Di mapakali. No more na, no more. No more na, no more. Nag-change na ba ng ano, bro? Nag-change na ba? Sige. Ng tax? No more na. Wala, hindi Wala ma-change. naman sa mga. Ano mo ang basket? Ah, so mahal pa rin yung ano ngayon.
Beng, yung pot Ito ko. yung basta din, guys. Kaya ka eh. Oh, buti mo na. Kailangan ko ng pot. Teka. Wala na kami tindang novice pa, hindi pa nakakapag, restock. Si GP, hindi kinuha ng mga tanga. Kaya naman natin taglay ng bus. Teka lang. Dali! Dali lang dito. Tigit dito. Last na yun, last na. Oh. Ano, pinairam ka na? Wala pa? Okay. Pwede mo,